Hello NNPCNs khan, aji la first day Eastern Nagaland People's Organization khan pra Frontier Nagaland Territory demand kuri thaka la opor te kotha kurle karne Eastern Nagaland public meeting ekta March 28 la din te rakhise na koi ase. Etu meeting tu hoishile Tuensang town te CKS hall te lobole ase na koi ase. Junte 20 ENLU members khan, Rajya Sabha MP, ex parliamentarians khan aru sob stakeholders khan ke ahibole karne koise koi ase. Etu meeting te ekta public resolution lobole nishina ase koi ase. Junte pura ENPO manu tu hoishile khara thakibo eneka koi ase. Last khobor te apni khan logot te hudisile ki jodi apni khan kiba gom la feedback muncha muncha asile apni khan likhi janai dibo pare koina. Etu apni khan kuribo, apni khan bishi manu para apni khan feedback share kurise. Hoile bishi tu hoishile similar feedback thakise. Etu te jodi ekta uthaise aru jun la feedback tu hoishile pura Nagaland represent kuri ase koina kobo parisile. Yate Taku Longchar la feedback koina kobo pare. Tai para likhi na ase ki moikhan Nagaland state tu hoishile ekta Christian state ase. Etu te iman tak tu corruption na thakibo laisile aru iman tu corrupted state nohobo laisile, tai eneka likhi ase. Aru moikhan la state te rasta hobi, communication tu hoishile etu develop kuribo lage na koi ase. Pura Nagaland la kotha koi ase. Etu la para health hobi, medical hobi, hospital hobi, especially government hospitals khan etu modern facilities lote fully develop kuribo lage na koi ase. Etu laga opor te education institutions khan hobi, dusra institutions khan etu bi bishi lamba time para bhal para develop na kurina ase. Etu khan sob develop kuribo lage na koi ase. Tai para koa tu hoishile pura entire Nagaland la koi ase. Etu te moikhan la neighboring states khan log compare kurisile, like Assam hobi, Manipur hobi, moikhan bishi piche ase na koi ase. Moikhan Nagaland state tu hoishile age jabole bishi baki ase na koi ase. Etu te etia ENPO region te moikhan ekta example sabo pare. Juntu jaga te sob cheez te saisile tahan bishi piche te ase. Etu te jineka moikhan la feedback tu bishi manu likhi na thakise etu related la opor te bi. Etu tai para likhi ase ki Inner Line Permit tu bi moikhan Nagaland te jaldi implement kuribo lage na, etu strictly enforce kuribo lage na koi ase. Khobor age te ja age te ekta scheme la opor te jankari di dibo. Etu hoishile PM Surya Ghar koina aru Muft Bijli Yojana koina, juntu hoishile free electricity koina moikhan Nagamese te kobo pare. Etu Prime Minister Narendra Modi para February 15, 2024 la din te launch kura. Etu scheme ki ase etu olop detail te koi dibo. Yate koi dibo, apni khan jodi ghor te electricity connection loi ase koile, aru apni la ghor te roof te eneka provision thakisile ki solar panel lagai na apni electricity generate kuribo para lagai na thakisile, etu scheme tu apni karne ase. Yate ena koi ase ki etu scheme para government para India te kumti hoile 1 crore ghor manu khan ke tahan free electricity provide kurile ase na koi ase. Kinika koise koile, etia kun manu khan tahan la ghor opor te roof te eneka provision ase solar panel lagabo la, tahan tu hoishile government la subsidy karne tahan apply kuribo pare na koi ase. Etu tahan etu solar panel la tene kiman kharcha hoi, etu laga up to 40% tak government para tahan ke reimburse kuribo na koi ase. Matlab tu hoishile subsidy dibo na koi ase. Etu para government laga bi bishi save hobo paisa na koi ase. Etu hoishile tahan electricity te 75,000 crore nishina per year phelai thake. Etu save hobo na koi ase. Etia etu la ki benefit ase koile, yate koi ase ki apni la jodi electricity consumption monthly units te saise koile, 0 ba 150 units ase koile, apni 1 to 2 kilowatt laga etu solar panel plant tu hoishile apni ghor la opor te lagabo pare na koi ase. Juntu laga subsidy government para dibo la tu hoishile 30,000 ba 60,000 majot te dibo na koi ase. Etu te jodi 150 to 300 units thaisile, 2 to 3 kilowatt la lagabo pare eneka koi ase. Juntu te subsidy apni khan right side te sabo pare kiman government para dibole ase. Aru 300 units opor te apni jodi power consumption kuri ase koile, etu hoishile 3 kilowatt opor apni etu solar panel plant lagabo lage na koi ase. Juntu te 78,000 tak government la side para subsidy dibo na koi ase. Etu apni kuribo bishi bhag tu hoishile, etu average households khan tu hoishile 150 etu units laga under te thaki thake. Etu te apni la ghor te jodi fridge nishina, TV nishina, AC khan nishina thakisile, etu 150 par hoina 300 bhitor te bi jai thake. Kunba ghor te hoishile tu 300 upor bi jai thake. To etu te bishi bhag moikhan ekta ghor te gushi koile tu etu units la majot te hi bishi bhag ahi thake. Etu te government para koi ase ki jodi apni la ghor te etu solar panel lagaise koile, government para etu scheme la under te lagabi, juntu te apni khan ke moikhan etu subsidy provide kuribo na koi ase. Etia etu la ki benefit ase koile, first tu hoishile apni la ghor te etia para electricity bill apni terabo nalaga hoi jabo. Ki hoishile apni free electricity pabole ase, etu one time investment hobo. Juntu apni electricity monthly bill terai thaka etu bi khotom kori dibo. Etu laga opor te, etu government laga opor te juntu electricity cost la load ase, etu komti hoi dikhibo. Aru etu hoishile ekta renewable energy use kura laga moikhan dikhibole ase. Etu te carbon emission khan bi etu komti kori dibo ena koi ase. Etia apni etu facility tu pabole karne aru apni etu lagabole karne aru government la etu scheme avail kuribole karne juntu government para 40% tak apni subsidy dibo koi ase. Etu te eligibility criteria ki ase koile, first tu hoishile apni India la citizen hobo lage, second tu hoishile apni eneka ekta ghor thakibo lage jun laga roof te etu solar panel install kuribo para suitable or provision thaki ase. Third tu hoishile apni ekta valid electricity connection thakibo lage na koi ase apni la naam te. Fourth te hoishele, apni etu hoishele, enika solar panel la puila kunba subsidy loina nathakibo lage na koi ase. Etu charta condition meet kurishile apni eligible hobo na koi ase. Application process tu hoishele apni tahan la official website te jabo pare, juntu la link moi description te rakhi di ase, apni khan through jan check out kuribo pare. Tate apni etu registration kurile karne first tu hoishele apna state select kuribi, etu piche te electricity distribution company select kuribo, etu piche te electricity consumer number, apni juntu electricity bill dia apna number ekta thake, etu dhalibo, apna mobile number dhalibo, email ID dhalibo, aru baki ki direction portal te koi ase etu follow kuri jaishile apna second step tu complete hobo. Etu piche te apni login kuribo consumer number aru apna mobile number dhalina. Ena aru apni step 4 te rooftop solar panel apni apply kuribo ekta form la through ena koi ase. Etu online application form tu apni pura fill up kura piche te apni etu discom lote approval karne submit kuribo. Etia karne tu hoishele etu kiman days te approve hobo etu likhi nai, hoile bi tahan para etu piche te apni approve kuribo. Approve kurina vendor bi tahan para register kuribo, assign kuribo. Piche te apni laga etu install kura piche te apni laga plant details khan tu hoishele apni para submit kuribo aru net meter karne apply kuribo. Apni etu net meter install kura piche te etu discom manu khan ahina inspection kuribo. Ena kurina apni ke ekta certificate dibo etu portal para. Aru ketia etu apni certificate tu pai jabo, apni etu commissioning report pa piche te apni la bank account details lote cancel check loina apni etu portal te submit kuribo. Etu piche te apni la bank account te 30 days bhitor te etu subsidy government para juntu tai la share ase, etu tu hoishele di dibo ena koi ase. Etu one time investment apni juntu 1 lakh para start kurina few lakhs te apni kuribole ase, etu te 40% tak government para apni khan ke subsidy dibo ena koi ase. Etu ekbar invest kurishile apni electricity connection aru lobo nalaga hoi jabo. Monthly apni juntu electricity paisa bishi terai thake etu dibo nalaga hoi jabo. Aru ekta investment apni one time kura tu hoishele etu pura apni bishi sal sal tak apni etu para hi apna pura ghor electricity provide kurina apni ghor laga kiman current lage etu hoishele apni cholabo paribo. Etu te apni juntu light jai jala problem thake etu khan bi sob khotom hoi jabo. Etia moikhan Nagaland te ki hoi ase koile far flung areas khan te light connection bhal nai. Ekta jaga te ghas hawa pani marishe koina ghas bhangi jai te pura city la ghor khan, bosti la ghor khan tu hoishele light nathaka hoi jai. Hoile bi etu lagai loishile dhunia te light thakibo nathakibo etu matlab nathakibo. Apna ghor te tu hoishele hodai light thakibole ase. Etia etu apply kurile karne apni ki ki documents lage hoishele, tar hoishele apni proof of identity thakibole ena koi ase. Identity hoishele apni etu ration card hobo pare, Aadhaar card hobo pare, ekta identity card la proof thakibo lage, juntu government para recognize kura ase. Second hoishele proof of address hobo lage ena koi ase. Third tu hoishele electricity bill thakibo lage ena koi ase. Aru fourth tu hoishele roof ownership certificate thakibo lage ena koi ase. Etu khan thakishile apni etu karne apply kuribo pare ena koi ase. To jodi apni ghor thaka manu ase aru apni laga ghor opor te chat te solar panel lagabo la provision thakishile immediately etu apply kurile karne janai di ase. Etu hoishele kun manu para bi apply kuribo paribo. Sob manu ke tahan approve kuribo nohoi, hoile bi etu sob requirements khan meet kuri thakishile ki jane apni next comment te hoishele moi la ghor etu lagaishe koina bi apni khan comments likhibo pare. Etu bi apni khan ke janai di ase. Manu logot bi share kurile karne urge kuribo. Etia khobor te wapas jabo. Dimapur te ja kali Purana Bazar te sham 4:30 PM nishina te ekta Maruti 800 car engine te jui laga piche te pura juli khotom hoi jishina koi ase. Etu hadsa hua time te khobor la hisab te duijon bura buri manu thakishina koi ase. Ketia achanak para gari te jui ula dikhishe, etu te duijon tu hoishele gari para ulai na tahan la life bachai loishina koi ase. Etu jui tu hoishele enika ekbar te spread hoishe ki ku gari bachabo para nai, sob juli khotom hoishina koi ase. Piche te fire personnels khan bi ahina etu jui tu hoishele muthai dishe, hoile bi gari tu hoishele bachabo para nai, etu completely juli jishina koi ase. Bhal khobor hoishele etu hadsa te kun bi mora jokhom hoi na dekha nai koina koi ase. Etu khobor tu hoishele ekta shocking hadsa la khobor ase. Juntu hoishele moikhan Chümoukedima district te olop time age te dikhishile. Juntu tu ekta off duty police officer para ekjon manu laga kuta ke 30 times tai la shotgun para guli mari na morai dibole koshish kura laga. Etu kuta treatment lui thaka etia tai bachishe enika koi ase. Yate etu kuta la malik para koa tu hoishele etu officer kun manu ke Toshi koina identify kuri ase. Tai para manu laga osor te ekdam broad daylight la time te etu kuta ke enika guli mari na morai dibole koshish kura la ase enika koi ase. Juntu etia national media te bi bishi hot news hoina jai thaka la apni khan logote share kuri ase. March 22 te hua laga stabbing incident, juntu te ekta maiki chukri Dipali koina, tai ke ekjon mota Abdul Mujid koina, tai para chaku para mari morai dibole koshish kura. Etu NL Road Dimapur te Realme showroom te. Etu hadsa laga opor te Dimapur District Citizens Forum khan para bi condemn kuri ase. Koi ase etu hoishele ekta attempted murder ase koina. Etu te etu mota tu hoishele juli dhuri na thik para sajai dibole karne koi ase. So that ene hadsa tu hoishele aru repeat hoi na dikhibole karne. Etu khobor tu hoishe ekta bishi morom laga la khobor ase, aru etu hoishe moikhan la Mon district pra ase. Tate ekta civilian, kun manu tu hoishe Oting laga hadsa laga protest kura time te tai laga opor te sipai khan pra guli mari dina, tai la theng te bishi bia para jokhom kuri dina thaka laga, tai etia muri jaise eneka koi ase. Report la hisab te ena koi ase, tai la naam tu hoishe Langpo Konyak ase koina. Etu hoishe December 4, 2021 te ketia Konyak brothers khan ke eneka tate Assam Rifles khan pra guli mari morai dise. Etu bishi public khan protest kura time te, civilians khan eneka Assam Rifles khan la camp la bahar te protest kura time te, etu sipai khan para tahan la opor te fire kuri dia, etu te Langpo Konyak la theng te guli lagise na koi ase. Ena kurina tai la theng tu hoishe bishi bia para jokhom hoi ja, Dimapur te hospital te treatment karne lui ja, doctors khan para tai la medical report sa hoishe, duita option dise koina koi ase. Ekta tu hoishe etu shrapnel tai la theng laga bishi bhitor te ghusi ja karne tai la theng katibo lagibo, nohoishe koile etu shrapnel bukhi ne tai ena thakibo lagibo na. Etu te tahan la financial condition thik na thaka karne tahan tai ke wapas ghor ani luishe na koi ase. Ena kurina tai bishi dukh pra ena thaka la ase koi ase. Etu te etia olop time age te etu mahina te hi tai ekdam serious hoi jai na tai la situation improve nohoa te tai ICU te admit kuribo lagise na koi ase, Mon District Hospital te. Etu te tai recover hoi jabo na ki eneka bhabi na thaka time te tai tu hoishe muri jaise na koi ase. Etu te tai tu hoishe tahan la pura family te tai laga elder brother logote tai jun ekla sole bread winners thakishe na koi ase. Etu hoishe kama manu thakishe na koi ase. Tai jun tu hoishe daily wage earners thaka la ase na koi ase. Etu te eneka tragic incident hua te tahan la bosti manu khan pra tahan ke state government pra tahan la family ke sai dibo lage, paisa para modot kuribo lage eneka koi ase. Tai la funeral service tu hoishe jakali March 24 laga din te tai laga native village te luishe eneka koi ase. Khobor ase National Highway 202, juntu hoishe Mokokchung pra Imphal tak jai thake, Tuensang, Samator, Kiphire, Meluri, Jessami, Ukhrul par kuri jai thake. Etu rasta te two lane construction la proposal dia piche te, Phek district under te Meluri area te, etu National Highway te artificial building la mushroom hui dikhi ase na koi ase. Etu hoishe recent times te etu project la opor te huna piche te notun notun building khan ghor bana laga bishi dikhi ase na koi ase. Yate report te ena koi ase, ketia enia projects la opor te khobor ulai, etu time te rasta kinar te manu khan tu hoishe ghor khan banabo, tahan construction kurina na government logot compensation lobole karne kuri thake koina koi ase. Juntu government tu hoishe ena project pass hua piche te kiman ta actual beneficiaries khan ase, tahan la land acquire kure aru tahan ke ghor laga hole compensation etu khan sob di thake koi ase. Etu te enika kunba manu khan pra etu la advantage lobole, faida lobole koshish kura time te, notun building khan ena banai na kura time te, tate bishi jhamela hoi jai na, asol beneficiaries khan bi tahan la benefit, tahan la compensation tu hoishe napa hoi jai. Etu te delay hoi jai aru project tu hoishe last te cancel hoi jai, nohole bi delay hoi jai thake. Etu te enika la tu aru etu rasta te dikhi ase na koi ase, specially yate report te tu Meluri area te hoi dikhi ase na koi ase. Etu te concern manu khan logot ena nakuribole karne koi ase. Aru etu juntu development sob public karne ahi ase, etu hoishe without any hindrance etu continue kuri dibole karne aru etu hoishe etu bhal para execute kuri dibo paribole karne koi ase. Etu te manu khan enika kun khan enika te engage ase, etu khan ke enika nakuribole karne koi ase. Etu morally bi aru ethically bi bishi wrong ase na koi ase. Aru etu te ena such manu khan ke enika practices khan tu hoishe nakuribole karne koi ase. Aru concerned authorities logot te bi enika such cheez tu hoishe joldi curb kuri ulabole karne koi ase. Nagaland te 2023 te tuberculosis bimar thaka, TB bimar thaka 4284 active cases record hoishe na koi ase. Aru etu hoishe 1 lakh population against te kiman manu TB bimar thaki asile, etu 204 manu TB bimar thaki ase eneka koi ase. Etia Dimapur te sobse bishi TB cases tu hoile dikhishe, record hoishe na koi ase. Etu hoishe 48%, matlab 2044 cases tu hoishe etu Dimapur pra ase na koi ase. Aru sobse kumti bimar, etu TB bimar thaka la district tu hoishe Longleng district ase na koi ase. Etu khali 49 TB cases he detect kurishe na koi ase. Juntu hoishe just 1.14% etu state la total cases ase na koi ase. Etu te affected population te mota khan la sal 15 years pra 45 years khan tu hoishe sobse bishi thakishe na koi ase. Etu hoishe tuberculosis cases te total te 60% tu hoishe etu age group la thakishe eneka koi ase. Deputy Commissioner and District Election Officer Chümoukedima Abhinav Shivam pra inform kuri ase ki DEO Chümoukedima District under te Nagaland Legislative Assembly 2023 chula time te tahan laga side pra kiman ta pickup category la gari khan tahan pra use kurishe aru tahan la bills khan nadina ase. Tahan laga paisa tu hoishe March 26, 27, matlab aha kali la din aru 27 March la din te office hours la time te DC Chümoukedima office te release kuribo dibo ena koi ase. Etu sob vehicle owners, drivers khan ke koi ase ki tahan aha time te etu requisition order aru duty ID juntu tahan ke dina ase, etu original te lui anibole karne koi ase. Wokha la ekjon farmer pra tai laga bagan te etu coriander plant, dhania pata laga etu 8.75 feet ucha uthi dikhi na koi ase. Etu tu hoishile world record bi hobo pare, jodi etu Guinness World Record te jaise hoile. Etu farmer la naam tu hoishile Yellow Bemo Eroi koina koi ase. Tai tu hoishile Wokha laga resident ase. Tai pra hodai nishina etu dhania pata laga etu te ekta dhania pata tu hoishile enika bishi lamba ucha hoi dikhi na koi ase. Tai pra eku bi etu karne formula, specialized fertilizers or chemicals khan laga nai na koi ase. Etu hoishile purely organic way te kinika hodai sal laga enika hi tai lagaise koi ase. Juntu te etu laga jati tu hoishile achanak pra ekdam enika ucha hoi dikhi koi ase. Enika ucha hoa piche te bi tai laga taste, tai laga flavor tu hoishile eku change hua nai, etu same thaki ase na koi ase. To enika ekta ekdam bhabana kuribo napara, moikhan laga nijor Nagaland laga mati te enika dhania pata juntu hoishile aji tak enika eman ucha utha tu hoile huna nai. Enika la tu hoishile Wokha district te dikhise koina khobor ahi thaka laga apni khan logote share kuri ase. Baki khobor tu hoishile ekdam short te janai dibo. Poumai community laga apex organization, Poumai Naga Union khan pra Southern Angami Public Organization aru Mao Council lote etia current situation laga opor te chinta jatai na koi ase ki peace aru unity tu hoishile jaldi restore kurile bhal hobo enika appeal kuri ase. Etu te tahan ekjon ekjon ke respect kurile karne tahan laga purana bonding juntu ase, brotherhood la bonding juntu ase, etu te khara thakibole karne koi ase. Enika tough time te tahan etu thick and thin thakibole karne koi ase. Aru TPO pra juntu verdict pronounce kure, etu honor kurile karne koi ase. Aru etu te abide kuri thakibole karne duita communities lote urge kuri ase. Tahan majo te juntu current tension chuli ase, etu taijon ke ekla impact kura nohoi, but sob manu ke affect kuri ase na koi ase. Etu te kotha tu hi prioritize kurina tahan majo te jaldi understanding te ahile bhal hobo enika tahan pra koi ase. India te bishi states khan pra, Tamil Nadu, Karnataka, Himachal Pradesh aru Goa khan pra etu cotton candy aru gobi manchurian tahan la state te bika bon kuri ase na koi ase. Etu tu hoishile ketia tahan pra etu laga sample test kurise, etu ekta dye, ekta coloring laga dawai koina kobo pare, rhodamine B koina etu paise koina koi ase. Juntu hoishile manu la gao karne bhal nai koina koi ase. Etu manu la skin, eye, enika te irritation ani thake aru manu saas lobole bimar or problem bi ani thake na koi ase. Etu ketia olop olop kurina hodai etu khai thakibo, etu age jai na etu pra cancer hoi enika koi ase. Etu khobor tu hoishile ekta viral video la opor te ase, juntu hoishile Uttar Pradesh la Ghaziabad koa district te Indirapuram koa jaga te hoi dikhi na koi ase. Juntu ekta maiki tu hoishile tai social media te dhali kena reel banai thaka laga, enika reel banai thaka time te camera la age te ekjon manu bike cholai ahina achanak pra tai la gola te pra etu tai la mangalsutra koa, juntu hoishile sona la bi hobo pare, etu chini polai jaise enika koi ase. India bloc khan pra March 31 la din te Ram Lila Maidan koa jaga Delhi te Kejriwal ke arrest kurila la opor te tahan ekta bishi dangor rally lobole ase na koi ase. Tahan tu rally tu hoishile Kejriwal ke arrest kura la nohoi exactly, hoile bi democracy etu save kuribole karne koina tahan pra etu rally lobole ase enika koi ase. Ladakh te hui thaka hunger strike te climate activist Sonam Wangchuk pra ki demand kuri ase koile kunba najana thaisile apni kuribo. Tai la hunger strike tu hoishile eta 20 days punchi ase. Etu tahan la demand tu hoishile, ekta tu hoishile Ladakh ke statehood dibole karne koi ase. Dusra tu hoishile constitution la sixth schedule tu hoishile etu Ladakh te implement kuribole karne koi ase. Separate Lok Sabha seats Leh aru Kargil karne dibole karne koi ase. Etu la opor te separate Public Service Commission Ladakh karne set up kuribole karne koi ase. Etia sixth schedule pra ki de koisile, tahan ke, tahan la tribal manu khan ke, tahan la administrative rights di thake. Russia la Moscow te terror attack hua, etu te manu mora tu hoishile etia 150 par hoi jaise enika koi ase. Etu attack tu hoishile last 20 years te tahan la one of the deadliest attack ase na koi ase. Etu attack la opor te etia karne tu hoishile Islamic State khan pra etu la responsibility loina ase. Hoile phale Russian pra tu hoishile etu Ukraine la opor te blame thoki ase. Etu attack la opor te pura dunia pra condemn kuri ase. Aru ISIS terrorist khan kun khan etu attack piche tahan ke arrest kurise, dhurise, tahan kunba pra tu hoishile paisa karne kurise enika koi ase koise. Etu te Russia la President Vladimir Putin pra tu hoishile etu sob manu tu identify kuribo aru etu manu khan tu hoishile ji hoile bi punish kuribo enika tai pra koi ase. Tai pra tu hoishile etu attack la opor te Ukraine ke blame kuri ase. Aru Kyiv pra tu hoishile etu refuse kuri ase. Etu te Russia la President Putin pra tu hoishile koi ase, etu attackers khan tu hoishile Moscow te concert hall te attack kura piche tahan Ukraine polabole koshish kurise na koi ase. Etu te sob ke tahan punish kuribo enika koi ase. Etia Ukraine pra tu etu clearly koi di ase, etu terror attack te tahan la eku hat nai koina. Russia aru Ukraine majo te enka mara mari chuli thaka time te Russia pra ekta cruise missile western Ukraine town te chara, etu Poland laga airspace te 39 seconds karne thakishe na koi ase. Etu te bishi ekta tense situation Poland te bi hua la dikhi ase. Juntu piche te Poland para bi tahan la fighter jets khan etu Russia para missile launch kura piche te tahan la etu airspace te deploy kuri dishina koi ase. Etu te Poland para tu hoishile etia Russia lote etu la opor te explanation mangi shina ka khobor pai ase. Aji la last te Vietnam te ekta Vietnamese mota la pet te para jinda kuchia mas ulai shina koi ase. Etu tu hoishile yate na koi ase etu manu tu hoishile tai la pet te olop cramp hui thakishe na, etu hoishile bishi dukh pai thakishe na. Juntu bishi tai para doctor khan visit kura time te doctor khan para tai laga etu X-ray lua time te tai la pet te kiba ekta alien object thaki ase na, tai ke operate kuribo lagibo ena koishe koi ase. Etu te tai ke operation kura time te doctors khan para tai la pet te para 30 centimeter la mohan la lamba scale laga length laga jinda eel, juntu tu mohan simple language te kuchia mas kobo pare, etu ulai shina ka koi ase. Etu manu la operation tu hoishile successful thakishina koi ase. Hoilebi etu kina kurina tai la pet te punchise etu exactly kobo napara nisina koi ase. Tahan doctors khan para suspect kura tu hoishile etu tai laga pokor te para, tai la piche te para etu ghushise hobo pare enika koi ase. Etu tu mohan la aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor notun update lote aro log kuribo.